السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا وشكرا لله. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Para pemirsa di rumah, syukur marajiki ri Puang Allah Ta'ala nakarena pammasena. Nennia padalloni meto pada massalawa ri laleng malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mammagi-magi nato pada lolongi pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, insyaallah. Alhamdulillah, pada kesempatan ini tentu pada ripahang makkada iyaro sempajang lima wettue pura napattentu Puang Allah Ta'ala ri atanna, iyanaritu sempajang lima wettu. Di antara sekian banyak salat pura engka napattentu Puang Allah Ta'ala ri atanna, de nagaga pada-pada rajinna sempajang ripagau, iyanaritu sempajang subue. Dari sekian banyak jamaah biasa ditanai, makkedai kegaro sempajang kaminang marejjing ipagau. Semua menjawab, salat subuh. Magiro kira-kira sempajang subue na maka rejjing? Nasaba ero sempajang subue sempajang kaminang mega appalanna. Sehingga yaitu siddi jama-jamang apa saja pahalanya menjanjikan, pasti tantangannya berat. Jadi agi-agina maega appalanna napassadia Puang Allah Ta'ala, yakin dan percaya, mesti marejjing ero tantanganna. Pahala salat di Masjidil Haram luar biasa, tapi tantanganna luar biasa. Iya. Aga tantanganna sini tomatoa malebbi engka hadere. Termasuk tantangan di Masjidil Haram itu. Ko mapellai mapella tongeng, macekke macekke tongeng. Neke nigi-nigi mulle papole iyaro. Luar biasa. Siapa yang salat di Masjidil Haram satu kali, perbandingannya 100 pasebbu kamputta. Na iyakiya, iyagaro to engkae lo massempajang, to engkae lo Mekka, nulle maneng papole sempajang lima wettunna sukku-sukku ri masigi? Jawabannya tidak. Nah, inilah tantangannya. Neke nigi-nigi mulle papole, luar biasa appalanna napassadiangki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, pada toni he subue we. Sempajang subue memang marejjing ipagau. Tapi ketika yulle papolei, fa insyaallah. Appalanna luar biasa. Tantangannya berat, tapi pahalanya menjanjikan. Makanya, ri sempajang subuh iwe, iyanatu perlunna pada ipakanjaki niatta. Ipakanjaki niatta massempajang, ipakanjaki niatta melo massempajang. Saya teringat ucapannya alena gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar. Makkeda narekko engka tau melo makkasiwiang napakanjaki moi niatna, Puang Allah Ta'ala murusu ibadahna lettu selesai. Ini luar biasa. Jadi bergantung daripada niat. Iyako makanja niatta papole seddie gau ibadah pakkasiwiang ri Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala murusuki. Nah, pada-pada arapanna subuh iwe. Nah, kege bettuanna niat koe, manniakki melo moto massempajang subuh. Aja na tolli bu bawang. Ipakanjaki niatta ri wettu melota matinro, makkeda ipuat mammagi-magi satadduka melo massempajang subuh. Bahkan onro rajinna itu yasengnge sempajang subuh. Maega kasi siselletta. Bahkan engka maderri jamaah makkeda, "Jangankan jamaah di sini, Ustaz. Namo imangnge maderri to marejji moto massempajang subuh." Onro rejjinna ero yasengnge sempajang subuh. Mega to tantangan nataro Puang Allah Ta'ala. Di samping itu pengaruh asyetan luar biasa. Kegani wettu cekke'e, wettu matekko, wettu nyamenna tinroe, wettu mega rupanna. Wettu sibawa keluargae. Nah, sehingga tantangannya luar biasa. Nah, iyake nigi-nigi mulle papole we sempajang subuh we, appalanna fa insyaallah. Nah. Agaro kira-kira sini tomatoa malebbi engka hadiri. Di samping nangero tantanganna berat. Naiki ko yulle papolei, luar biasa pahalanya. Makkeda le malebbi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Raka'atal fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Dua rakaat sebelum subuh. Jadi dua rakaat sebelumna massempajang subuh ki, makkai Nabitta khairum minad dunya wa ma fiha. Jauh lebih baik, lebih pi kanja'na na iya lino lolong isa. Aga kanja, aga nyameng pura runtu ko lino. Iyako engka tau biasa manyameng matinro ri hotel e. Iyako engka tau biasa lolongeng nyameng ri wettu sibawana keluargana. Iyako engka tau biasa manyameng runtu tempat taman wisata yang luar biasa hebatnya. Tapi fa insya Allah, yase'na pa itu napassadiangi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebbi pi kanja'na naiya lino lolong isa. Iyako biasaki mangoto kanja, engka yase'na pa iyaro. Iyako biasaki makkapala, makanja dan sebagainya, yase'na pa itu napassadiangi Puang Allah Ta'ala. Hanya dua rakaat. Dua rakaat bawangi nataro Puang Allah Ta'ala. Inilah rahasia salat subuh yang luar biasa. Makanya, diusahakan. Pakanjaki niatta. De'pi gaga sempajang subuhna. Nah, sempajang subuh e, yakko ipapole toni yasengnge sempajang subuh, apalagi dengan salat berjamaah. Makanya Nabitta, "Man shalla subuh." Nigi-nigi massempajang subuh fi jamaah. Nasibawai massempajang berjamaah. Faka'annama qama laila kullahu. Padai laona to engkai massempajang siwenni pol. Iya. Siaga nappalana ro siwenni pol, tidak bisa terhitung oleh manusia. Naiyakia ale malebbina Puang Allah Ta'ala, de'gaga leppe' pole parissengenna. Sebesar apapun pahala itu, sekecil apapun kebaikan itu. Iya. Maka di Puang Allah Ta'ala nakurangi, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yara." Nigi-nigi pagau deceng, fa insyaallah, namo mani simpada simperre kama-kama, musti nawala Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu pula sebaliknya, "Wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yara." Niga pagau anu masala, anu maja, yakin dan percaya, iwe mesti wala toi ku Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namo mani simpada simperre kama-kama. Ayyana he, kehebatanna sempajang subuh, rahasiana sempajang subuh nataro Puang Allah Ta'ala, appalanna luar biasa. Manfaat yang lain, makkeda narekko engka tau mulle papole sempajang subuh e, iyanatu Puang Allah Ta'ala nataro wettue sempajang subuh e ri tette 5 e, atau ke sebelum jam 5, kadang lewat jam 5. Apa hikmah di balik ini? Hei, sininna passappa dalle'e. Aja mujokka mattuangi alemu sappa dalle. Tennangkai millau doakki yolo ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. To pura massempajang, to massikkiri, to millau doang ri Puang Allah Ta'ala, saya yakin dan percaya de napalisu kosongi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala atanna di lalenna sappa-sappa dalle. Tentu pada tapahang makkeda niga je mabbere dalle, niga matoroi dalle e, niga tentukangi dalle, ale malebbina Puang Allah Ta'ala. Mestinya to malaporo jolo. Itulah hikmah salat subuh yang sebenarnya. Aja mujokka bawang mattuang alemu sappa dalle samana de maddennuangi Puang Allah Ta'ala. Naiyakia kongka to mulle papole sempajang subuh e, di samping pahalanya luar biasa, fa insya Allah, iyako dalle pakkalinotta, dena napasale Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, sempajang subuh iyewe perlu pakanjaki niatta. Iya, kalau perlu berdoa sebelum tidur, berniat sebelum tidur. Pakanjaki niatta. Yakin dan percaya, iya kongkaki mulle papole niatta madeceng lao ri Puang Allah Ta'ala. Simata manniat melo moto massempajang subuh, yakin dan percaya nateddeki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan barakka'na ago palettukekki iyewe. Hikmah di balik salat subuh ini yang kena pattentu Puang Allah Ta'ala, dan tentunya ale malebbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala napattentu ro wettu makkeda, "Inna sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta." Sitongeng-tongenna sempajangnge ri sesena tau mateppe'e, iyanaritu pura napattentu nasibawai wettunna engkae napattentu Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan idi maneng, insya Allah, kita meraih pahala salat subuh ini, dengan berusaha untuk selalu melaksanakan salat subuh tepat pada waktunya. Fa insya Allah dan berkah di bulan Ramadan. Demikian sempat saya sampaikan, magi-magi na barakka ri idi maneng, terutama saya dan keluarga kami secara pribadi. Saya akhiri dengan ucapan minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.